Dormio, uyku apnesi ve buna bağlı gelişen horlamanın tedavisinde kullanılan tamamıyla Türkiye'de geliştirilmiş bir ağız içi apareydir. Patente alınmış tekniği sayesinde dilinizi ve çenenizi sizi rahatsız etmeyecek şekilde bir arada tutar, sahip olduğu valve sistemiyle hava yolunuzun kapanmasını engelleyerek gece boyunca nefes alıp vermenize yardımcı olur. Uyku apnesi, uyku sırasında nefesin geçici olarak ama defalarca tekrarlayan biçimde durmasıyla tanımlanan bir hastalık. Dünyada 100 milyonu aşkın kişi uyku apnesi problemi yaşıyor. Hastalar gün içinde kendisini sürekli olarak halsiz ve yorgun hissediyor. Odaklanma ve hafıza problemleri çekiyor, verimli çalışamıyor. İyi bir gece uykusu uyumadıkları için yaşam kaliteleri düşüyor. Artık herkes tedavisine daha rahat ve daha konforlu devam edebilsin diye Dormio var. Yumuşak silikon yapısı sayesinde uyku konforunuzdan ödün vermeden dilediğiniz yerde, dilediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Bundan sonra Dormio olmadan uyumak istemeyeceksiniz. Dormio alın, nefes alın.